Kwenzakalani Lindi? Ngiyaphuza. Uphuza Lindi? Lindi, kuyini okuphuzayo? Utshwala mama. Utshwala Lindi? Imihlola leyi. Yini kutsho ukuthi wena uphuza? Swakwambona mphuza utshwala beni lobu. Ukuthi kutheni? Kutsho ukuthi mama kusho ukuthi wena uqinisile ukuthi wena awuphuzi. One, awubhemi, Yeah. awufebi, awusonti. Kusho ukuthi wena uyathakatha phela. Angeke umuntu omdala ongangawe utshele ukuthi wena izinto zonke lezi awuzizi. Kusho ukuthi uyavuka ukuvuka. Ngiyavuka. Uyavuka. Ovukayo ngikondle Lindi, ngikondle mntanami usibe ngaka. Wabuphuza lobo tshwala. Hey, mntanami, umthakathi. Utsho mina unyoko Lindi. Sengiloya namhlanje ngoba usukhulile. Khathi uzothi wenzani ngoba zonke lezi zinto ezenza uzenze. Uyavuka. Ngiyavuka phela. Kanti wena lapho uhlezi sibili khonapho ulokulele la khathesi. Awukavuki. Angivuki, ngivuka ngisiya. Vuka ngibambe ibhiye njengoba ubona. Yiko ukuvuka mntanami khonokho. Kanti wena uthi ngivuka ngisiya nga. Ngisho khona ukuloya. Sufuna nje ukuthi kudala ngikhenkeleza. Mntanami, unyoko. Unyoko boy ungibiza ngobuthakathi uthi ngiyaloya. Lindi. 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 Mntaka Gilbert. Mntaka Gilbert. Azikhalisa. Mntaka Gilbert uqinile. Ngisho mina wethu. Ay. Lindi, uleshuwa uqinisile Lindi mina unyoko. Ngizongena endlini umngane abona titiye leyo yerumbano. Angizalanga bona amadumbu. Mina sengihamba ngiyotshela umnewethu. Hayi, hayi ngiyamtshela mina. UPeter ngiyamtshela sike sizwe ukuthi wena utshela bakuthi nge-9 months. Ijona ngizomtshela nini? Ukuthini? Ngimtshela ukuthi wenze. UPeter uzomtshela nini? Ngawuyihlukhona. Ah, ngike ngizwe ukuthi kwawutshela lokho yini. Mamina. Ngonomkhambi. Hamba. Ngiyatshela. Uzoba khona yena wambulala, hamba mthakathi. Kube kuhle la ungasoze ubathola abantwana mntanami. Bazakutshela lelo gama. Ungakiphathi. Kodwa baphela. Mntwana phela.